Como quitar todas las manchas del chasis de tu moto y pasar de esto a esto en 5 minutos. Solo necesitamos un cubo con agua y un estropajo. Mojamos el estropajo y frotamos linealmente. Frotamos por todas las partes que queramos mejorar. Le puedes dar al subchasis o cualquier zona de aluminio como los radiadores. Secamos con papel de cocina y listo. La mejora es más que apreciable y solo he tardado 5 minutos por cada lado. Suscríbete para más bricotrucos.